أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي فضل المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، والذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المجاهدين وقدوة المرابطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Su naginarap sa kanu kinasia ku, sila Engineer ba nia, su pamilya nin, langun-langun nu den, pangenin tanu kanu Allah a su nia ba a kinadtatabukay tanu na uman i isa na magenu nin i ginawa nin u endu den a pantag. Sabap lu na ya tanu a nia natabuan na magabi a nia a magabi na Ramadan. A madakel den a benal i kinambitiala sa balas sia ba. Nia ba i manga timpu a nia a musimul khairat. Timpu i nia a ilalagun panakepan maya. Madakel i gakua sia a balas. Upama ka ilay nengka na ya pan manga bitiala sia nu Rasulullah na tig nin, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Tig nin a puasa sa Ramadan, sa ya kapuasa nin na palitaya, nanggu alap-alap nin sa balas sa Ramadan ba antu, bagampunan nu Allahu Ta'ala su kabarusan nin. Na madakel langun a nia na mapakay a mibpuasa i nia. Na u ya bu ilay nin tu i hadis na naampun den sa maya i langun a kabarusan nin. Baluman su manga taw, tig u Rasulullah, a pamagagayan silan sa ya nilan kapamagagayan na pantag bu sa tadem nilan kanu Allah. Na nia ba a manga taw na da pan makatindeg na inampun den nu Allah su langun-langun nu kabarusan nilan. Allahu Akbar. Ngin pan menem i isegan nengka lun? Uway. Ya pan nalabit u Rasulullah na manga taw ba a nia a pamagagayan sa paganad silan sa pantag sa ilmu nu Allah. Na intilu nu malaikat sa pageletan na langit nanggu lupa na pamangeni sa ampunen su nia ba a taw. Taman kanu langun-langun nu seda sa lagat. Manaut masela na pamangeni sa ampunen su entu ba a taw a ya nin ba antu kapagagayan na pantag bu sa tadem nin kanu Allah, nanggu paganad baguman sa palitaya nanggu ilmu. Na ngin pan menem? من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Entain a midtarawi, entain a pedtarawi kanu Ramadan sa palitaya bun nanggu alap-alap nin bun kanu balas, na pagampunen nu Allah. Na ngin pan, okay. Na ya muskila sia na upama ka pagilay na ngin nia, nia ba a manga taw na madait a makakua sa langun-langun a balas ba antu a linabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entain a pagenggan sa balas ba antu, na ya pagenggan sa balas ba antu a nalabit nia sa Ramadan a nia, na pagan-paganay lun a pagenggan lun na taw na Muslim. Muslim. Tu ba i bitiala tanu antu kagina luy a manga starting na maya. Di pagenggan sia ba i Maguindanaon. Uy, kada amung a Maguindanaon sia. Ya bu aden amung nin sia na amaingka Maguindanao na nag-Islam. Nia ba ya kapag-Islam ba nia, malegen bun ba i nia ba. Ka idsan nengka den bun i taw a nakapila den a gaban i bungus nin. Maya ngin i agama nengka, tig nin Islam. Na tig nin ngin i Islam ba, na tig nin Islam ba. Na di ka maya ngin panun i bitiala Islam, tig nin Islam bun ka. Pidtalu sa ka Islam, isagan nengka pamun. Kagina apia Islam ba tu a di nin katawan bitiala. Uway. Nia ba i mapasang sia. Ya tanu a nia bitiala na kena den nia pembitialan i balas. Ugaid na ya pembitialan na panun anan madait a makua ta i balas anan. Ya inu, ngin a bitiala nu Allah? Idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. Amaika batian su Qur'an na pakikineg kaw. Pakikineg kaw, endukan? Pakikineg kaw ka nisisita tanu a benal i sabut pantag sa agama. Nisisita tanu gaid. Uway, i kasabutan tanu i agama tanu a. Endukan? Na upama ka ilen na ya madakel a nia a manga taw na di nilan katawan i agama nilan. Uway. Maitu ba sa bitiala tanu antu, i-rewind tanu sa paidu. Ya manga taw a pagenggan sa balas sa Ramadan ba nia na manga taw a manga Muslim. Na maya nuk ngike nengka sa kami, Ustaz, kena ki manga Muslim. Da bun gaid sigu nin. Uway, ugaid na ya sigu sia Maguindanaon. Kagina upama ka ilay nin nia na malu tanu kumbat, telen-telenan i kapenggentuar na nablet. Uway. Ka da bun kakuasan. Madakel i nia a manga taw a bamikal a benal sa langun a galebekan a mapia, uway, di nin kakua kagina di nin katawan. Manga pagali ku a bamalitiaya, kena ka biasa kataw da balitiaya u Muslim. Uway. Endukan? Na inu a. Fastami'u, pakikineg kaw tig u Allah. Endukan? Ya kapakikineg u na kagina kulang tanu sa sabut pantag sia kanu agama. Kulang tanu sa sabut. Ikababagu pan ba nia, aden timawag sa laki. Ya Ustaz, assalamualaikum Ustaz. Wa alaikumussalam. Tig nin, Ustaz, mapakay a makaidsa? Tig ku, uway mambu. Ngin i pakaidsa? Tig nin, Ustaz, endaw pan a pabagunan i minatay ba? Na da ku mabaya makadtalu ka mana na gaipa. Endaw pan, tig nin, pabagunan? Ya ku pegkiugan pedsumpat tu na u di nengka katawan i bagunan nin na padindeg ka den anan. Uway. Nukura apia kabagunan di nin katawan. Kagina nisisita i kasabutan tanu i agama tanu nia. Nisisita. Sabap sa nia, na maya den ba i talaguy taw. Maya ba i talaguy taw. Na inalabit tanu kagina i ya pagenggan sia ba na manga taw a manga Muslim. Manga taw a manga Muslim. Na ngin i besen i nia ba? Na inu a, maitu ba i bitiala tanu. Tanudi nu ka ya pagan-paganay a ibeludep sa Islam na kasabut. Kasabut. Uway. Di tanu i nia lipatanan ka tabia un ka aden san mimbatu api den na apia kasabut a di nin katawan, na kanugun nin. Kanugun nin, endukan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Engga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ana da. Nabi-nabi na sa mambu a sabut i lekanan. Uway. Malu ka kumbadung i ginawa nengka. Kasabut a maya bun ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah. Ha? Na Muhammad Rasulullah. Di ku katawan u Maguindanao nin anu di. Na upama ka di ka mataw sumabut, Ya nin maana na Maguindanao ka pamun. Na maitu ba i bitiala tanu langu-langun na Maguindanao na pakanaraka tanan. Uway, ya bu ba nia di pakanaraka na amayka mag-Islam. Amayka mag-Islam. Na maya Islam aku ruman. Ka Islam, imam si ama, na hafid si kaka. Da, langun antu na da Islam lun. Upama ka bagilayn ka, asan naka-connection sa leka. Aden a nia manga taw a ya nilan kataw sa Maguindanao na nia ba i Islam. Taman sa basa nin ba nia namba i Islam. Enduken, na u aden makauma a manga sulat a basa na English. Maya, this is to certify that Abdul Razak Salim was, upama, maya, di kasabutan inan English anan. I Muslim ka ba i kanu kasabutan. Na tig nin nia ba si Abdul Razak a pedsaksian nami a taw na dapat, tig nin kaka kasabutan a ba na amayka Muslim. Na kena Muslim intu. Ka Maguindanaon intu ba. Uway. Na ilay ka. Ka nia ba ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na nakatelu lagun i panulu san nu Rasulullah. Nakatelu lagun na namba i panulu nin. Mauma nin su taw na tig nin, "Qul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Na madtalu nu taw ba antu, na tig nin Muslim ka. Islam ka den. Taman santu ba a manga timpu na nauma na panulun i sakataw a babay a ya nin ngala na si Hadira. Na nia ba si Hadira na nauma na panulun ba antu. Sa ya panulun lun na edtalu ka su la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na pidtalu nin. Sabap sa lini nin lun, na apia endu den makalidu lu sa walay, lemu sa kitchen na tig nin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lemu sa dapulan, lemu sa ig, lemu sa kuartu, lemu sa sala. Uway, na entu ba den i taki-taki nin, na guna makineg u datu nin su Mulukur Rum, na tig nin, "Hay Hadira, utruk hadhal kalam, itagak nengka inan e, di ka pedtalu inan ka nakatuli-tuli sa tangila." Tig nin, "Di, di ku itagak i nia." Tig nin, "Itagak nengka i kapedtalu nengka sa namba a basa, ka amayka di nengka itagak, na sa'u'adhibuki adhaban shadida, siksan ku seka," tig nin, "sa tidtu a siksa." Astagfirullah. Tig nin di. Uway, di ku itagak i nia, tig nin, upama u di nengka itagak na saguna den ba nia na makatagak ka den sa laki sa kasiksan. Tig nin di. Ulian antu ba, na kinua nu Mulukur Rum su pedang nin. Na guna nin makua, na inangayan nin si Hadira, na sinuat nin i sabala a mata ni Hadira lu kanu pedang nin sa ya bu kinasuat nin lun, na papedtelenan nin u mapedtalu su la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na napesal atawa ka nadabban i Hadira a kawanan a lima su kawanan a mata nin a sinuat u Mulukur Rum. Na tig nin, "Telenan nengka den i kapedtalu nengka sa namba, pedtalun nengka ba anan." Tig nin, "Di. Di ku telenan." Na tig u Mulukur Rum a iket u anan, ka pagedam tanu lun sa pila gay saguna i kasakit nin ka basi edsendit bun, na ya ulian nin, na ganatan nin bun i nan i kapedtalu nin sa la ilaha illallah. Nakapitu gay a pimbalinganan nilan. Na tig u Mulukur Rum a, "Hay Hadira, ngin i midsendit ka den sa tagaken nengka den i kapedtalu nengka sa nan i pedtalun nengka?" Tig nin, "Di. La atruku hadhihil kalima. Di ku itagak i nia a kapedtalu ku sa nia." Na tig nin, "Amayka di nengka itagak, na sabala ba anan a mata nengka a pakailay nengka sa kapianan a dunia ba nia, na iyawa ku pamun i namba." Uway? Tig nin, ngin a katiga ni Hadira? Tig nin, "Walau qata'tani irban irba, apia," tig nin, "tedta-tedtaden aku nengka den, uway, sa pinu-pinu a katedtad, na di ku itagak i kapedtalu ku sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Na inangayan nu datu menem. Ka sinuat nin su sabala a mata nin ka ya katigan Adra na kawanan a mata ku, tig nin, na naawa sa ya nin kinaawa na paninindeg nin kanu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na sabala nia, tig nin, a mata ku na pakapanganganay pamun sa maawa pamun sa ya nin pamun kaawa na paninindeg nin pamun kanu la ilaha illallah. Na nasuat su mata nin a dua mbala. Ulian na kinasuat u dua mbala a mata nin, na tig u datu a irmi fi wasi'is sahara, itugur na nan sa nia sa maulad a nan a desert. Uway, ka matay bun i nan ka di den pakailay. Ulian na kinaitugur lu sa wasi'is sahara, na nakakineg sa madakel a taw a pedtalu, bamelalis, bamedsengal. Uway, na aden pedsagad a inidsa, tig nin, ngin i madakel a nia a taw? Maya saguna i kapegkauma nu Rasulullah sia sa Asrab, uway, sia sa Yasrab, na bagalaw na madakel a nia a taw su kapegkauma nu Rasulullah. Na nakauliang den si Adra, ka pamikilen nin na da mata nin, na di nin den mailay inunta na pakauma su Rasulullah, antu bun ba i ped a kinaawa na mata nin ba antu na paninindeg nin kanu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na palad-palad, tig nin, a makapagubay kami na di ku den mailay kagina da den dua mbala a mata ku, ugaid a ya nin inidepil na tanggila nin lu ka lupa, apia ya bu, tig nin, makineg ku na daped-daped atawa ka sangkad u unta nu Rasulullah, na nasasangan den, tig nin, sa laki. Ulian nin na nakauma su Rasulullah, na nagkenu si Adra, babay ba antu. Na ulian na kinagkenu lun, na tig u Rasulullah, entain a namba? Na maya namba si Adra a da den mata nin, naawa i dua mbala a mata nin ka sinuat u datu nin sa ipapedtagak nin lun i kapedtalu nin kanu la ilaha illallah, na taman sa da nin den itagak, na nasuat su dua mbala a mata nin, na nakauliang su Rasulullah. Ulian nin intu na nasugu nu Allah su Jibril alaihimussalam sa kumua sa mata lu sa surga, ka isapu nin lu kanu paa si Adra, ka endu makambalingan su kailay nin, ka endu nin mailay su Rasulullah. Ugaid na nauma nin su tidtu-tidtu a palitiaya, uway, linang a palitiaya, ugaid na minukit pan sa tidtu a bataluan. Sabap sa nia na ilayn tanu i lekitanu a nia a kapagagama. Ya tanu kailay lun na pamikalan tanu i endaw i ukit san na kaukitan tanu sa pantag sa ka-Islami, labi-labi den i kapedsabut ba nia. Inu ba i? Allah, Allah. Nia ba i ngala nu Allah. Nia ba i ngala nin. Na pian-pianan i nia madtu. Ka apia ngin i kapian-pian ka u di masugat na da bun. Allah, Allahu Akbar. Tig nengka Allahu Akbar, na da. Na u isayug nengka ka tig nengka Allahu Akbar, na sakada bun makua. Uway. Na u aden lugu nengka a Meranaw na tig nengka Allah, na sakada bun menem makua. Uway. Ya nin maana na u di gakua i ngala nu Allah, na taman saguna na da ka makadsambayang. Endukan? Na takbiratul ihram na muftatihatus salah. Namba i baguka sa sambayang na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na naukan nengka i sambayang antu. Na endaw i kinaukan nengka sa sambayang ba antu na pembitiala kanu Allah. Nia ba i tagu nengka sa ginawa. Endukan? Na huwa silatul abdi war rabb. Namba i connection u ulipen enggu su nangungulipen na nia ba i sambayang ba nia. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na sumpatan kanu Allah. Tig nin hamadani abdi. Tig nengka menem a Ar-Rahmanir Rahim. Tig menem u Allah, athna alayya abdi. Na entu ka tig nengka Maliki yawmiddin. Na tig menem u Allah, majjadani abdi. Pedsumpatan ka nin. Na taman sa kapupus u bantu, sa endaw i kadtalu nengka sa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Na tig u Allah, hay manga malaikat, edsaksi nu ka nia ba i taw sa kinabatia nin sa Fatiha, na langun-langun a kabalusan nin na linilang ku den sekanin, na kagina linilang ku sekanin, na pakikineg nu anan u ngin-ngin a bangeni nin, ka langun-langun a bangeni nin na inggay nu lun kagina linilang ku den. Na Fatiha bu na nakua nengka i langun a bangeni nengka, Fatiha bu na na-release i langun-langun a kabalusan nengka. Nia ba i kabedtu tun sa malemu ugaid na amayka di masugat, Allahu Akbar. Tig nengka Allahu Akbar. Na awa, awa ka den san ka. Da bun. Awa. Ha? Pia-pia namba. Allah. Na leka awa. Jadi, na amayka tumakbir ka sa ibagu ka sa sambayang, ka di nengka masugat i Allah. Ka ya nengka kinatakbir a Allahu Akbar, na di nengka pakambitia su Allah. Ngin i makineg nengka a bitia? Aden ba a pembitia tig nin a, ya nengka makineg a bitia lu ba na tig nin, tig nengka Allahu Akbar. Na pamati ka ka ya nengka makineg a cannot be reached. Na ngintu ka cannot be reached? Na da ka makakuntaka. Basta di ka makakuntaka, cannot be reached. Na ya mapasang a manggula na taw na taman saguna na pedsambayang na da bun den makakuntaka. Da bun den makakuntaka. Na ya ba i Allah. Na ngin a masela samba a objective, kahanda. Na kagina su Rasulullah, na ya pidtalu nin na man akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhalal jannah. Entain nganin i taw a ya nin muli-puli a madtalu nin na su la ilaha illallah na makaludep sa surga. Na uman antu na makasabut ka sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na umauma ka nakapatay na jackpot. Apia pan menem entu den ba i basa nengka, amayka di gakua. Uman kuana mambu antu makasud ka tig nengka la ilaha illallah. Na makagepa ka tig nengka la ilaha illallah. Na matay ka lu ba naraka ka bun. Dikena da masugat a. Da masugat intu i kapedtalu antu. Ngin pan i pan? Tig u Rasulullah, laqqinu mautakum bi la ilaha illallah. Iselu sa nan i pebpatay anan salkanu, idungu salkanin su la ilaha illallah. Ka aden antu a mabales nin, na u di nin mabales, na makatitik lu i sa pamusungan nin antu, atawa ka makadeku-deku i dila nin, sa apes nin sa madtalu nin su la ilaha illallah, na basi masela pamun a inam i makasurga pamun. Ugaid a di bu nia gagaga, di gagaga pedtegel ka su Rasulullah. Na su kapapatay ni bapa nin, na ya nin pidtalu na tig nin edtalu ka su la ilaha illallah. Asal bu a madtalu nengka, na pangakuan ku seka sa makasurga ka. Na di a bu na madtalu antu i. Wa Abu Talib. Madtalu ka den, bales ka bu, asal mabales nengka, na pangakuan ku seka su surga. Na di nin bun mabales. Guna su kategel nin den a benal, na nakauma su Jibril alaihimussalam lu kanu Rasulullah, tig nin a ya Habiballah, ipapedtayan nu Allah, nakauma aku ka aden pinaitu u Allah a aya, sa ya ba antu a aya na innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Ay Muhammad, na apia ngin i kapamikal nengka, na di nengka man masugu i endaw i kalinian nengka, ya tabia, na ya bun sumugu atawa ka ya bapandapat na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upama ka ilain tanu, na lekitanu ba nia a kabaginataw, na ya tanu baguyaguyagan na dunia. Na dunia ba nia baguyaguyagan tanu, abegin na bagakan tanu nin. Bagakan tanu na dunia ba nia, ad-dunya mal'un, dunia pimulkan. Bimulka i dunya, pakanaraka i nia ba. Pakanaraka. Na nia taw ba natagu, na ingatan ka mabagel a benal i gravity a ipegketeng nin sa lekitanu. Ino ba i aden isa a mama. Nia ba a datu, nia ba a mama, na ulian nu kinapangguda-nguda nin na mingkaluma. Na guna makagkaluma, na sia sa mapia a bilawatawan, na taman man sa mimbata silan sa dua kataw kani kaluma nin, minatay si kaluma nin. Ulian na kinapatay ni kaluma nin ba antu na inuyag nin i dua kataw a manga wata nin a manga mama. Sa lu nin ba inipinabawang i attention nin sa dua kataw ba antu sa da den dilimpan ka inuyag nin. Taman mambu sa migkasya su dua kataw. Na si ama nilan a minuyag sa kanilan na da den makagkaluma. Ulian nin, su dua kataw ba antu na aden isa a gay a pakambitiala silan dua a edsuled. Na tig u ali a, kaka, gagenun nengka i gagenu ku a? Tig a kaka nin a ngin i gagenun nengka menem ba anan? Tig nin, nia ustu lun na upama bu ka bagilen na masu pedtatambitin ta bun den sa kalendaryo. Ngin i pedtatambitin sa kalendaryo? Na entu pamantaw ka ia nin den idad na makauma den sa 30, na 31 na pedtatambitin den ba antu. Ka endu den i ka-32 nin na mapupuger den ka da den kalendaryo a 32. Uway. Na tig nin, enduken, panun i leka? Tig nin, ia laki, kaka, basi mangaluma ta. Tig nin, enduken? Na tig nin, endu ta pembata ka u di ta makagkaluma ka di ta mbata na mata na pupus a tumege. Na tig nin, di ka mapia intu ugaid a malegen man i kapangaluma ba nia. A tig u ali a di bun ka pangilen. Pangilen i kagkaluma. A tig nin, di ka malegen i nan. Tig u ali a di, na tig u kaka, kagina makulit ka, na maya man i pasad ta i. Pangilay ka den sa babay, ka u makatung ka, na ipakilala nengka saki, ka endu kanu gakawing, ka makagkaluma ka, na tumundug aku bu menem. Na tig nin, masla ba i nan a pasad, kaka. Tig nin, uway. Na da makapila ulan, na naka-report ba su ali, tig nin, kaka, nakatun aku sa maya. Ababa, na tig u kaka, mangkas mambu i kinatun nengka, endaw ka nakatun? Tig nin, na saki bu. Uway. Aw, na tig u kaka nin na ipakilala nengka saki. Na tig nin, uway, ika kaka, ka anggiten ku sia sa leka. Isa a maudtu na nakauma i ali antu enggu su babay, na pedtaligkud si kaka nilan, na maya, kaka, assalamualaikum. Nia den, tig nin, i babay a nia a natun ku a bangaluman ku. Na endu den i kinalinggi nu kaka a nailay nin i babay ba antu, na nagaip kanu kanisan a babay ba antu, na lu den ba natapayan na nawa natanur. Uway. Natana-tana nakatanur. Tig nin, ali, ngin a ba? Tig nin, nia ba, kaka. Ababa. Na tig nin, endaw ka nia nasak? Tig nin, na andi ka natumbu. Na tig nin, maya i laki. Sabap sa saki, tig nin, i kaka. Uway, na iyagka ku i laki a kiug. Uway, na di ka den bangaluma i nan ka makin saki den i mangaluma lun. Na tig u ali a su bantang nin, kaka, namba i di manggula anan. Ka saki nalugat sa nia. Tig nin, saki man i kaka nengka. Uy, na laki a kiug i kakua. Na saki bangaluma sa nan i, tig nin, di masuti nan. Da ka ndupang-dupang, tig nin, kaka, ka ipanudtul ku seka ki ama. A tig nin, apia endu ka bun san panudtul. Na tig nin, makapanudtul ka bun. Limu kani ama nin. Ama ku, tuganul ka pan i pageletan ami kani kaka nia ka masu di ka ipakapagayun. Tig i ama nin, enduken manga dua na ali? Tig nin, na aden pasad ami a pangilay aku sa babay ka makatun aku, na baguna aku den pegkaluma, na tumundug bu sekanin na nakatun aku den, na anu den na kinatun ku na kena ka sekanin i baguna pegkaluma. Na su bantang, tig nin, na di mapia. Ay, na tig i ama nilan a manga wata, da kaw ndupang-dupang. Ali, ipailay nengka ku ba saki i bangaluman nengka ba anan. Na tig nin, ika ama, ka anggiten ku san sa leka. Na ia nin nauma, na pedtindeg si ama nin. Na sinalam nin sa tig nin a, "Assalamualaikum, ama." Nia den i babay nia a bangaluman ku, na endaw i kinailay ni ama nin lun na nakabujur na daw. Uway. Endaw i kinabunsud nin, na endu endaw i kinatanod nin, na tig nin ali, namba, tig nin uway. Na tig i manga wata, tanudi nu ba i kainiganat sa manaut kanu, na inuyag ku den sekanu, na galinya ku bu manuyag, tiniglan ku den kapaguyagan ku sekanu. Na saguna migkasalakaw, na iya lun usulun tig nin na saki pamenem i manga luma ka migkasalakaw ru mambu. Ara tig u ali a di masuti na, di. Imay mambu ka seka i kumua lumenem, tig nin, ama ku, saki i lukes nu, saki i gakua i kiyug nin, di kapakay niya a panguna-kunaan aku nu, saki saguna i papegkawing sa babay. Ana tig nin di masuti nan. Ipanudtul ku seka ki kapitan. Na, panudtul ku seka ki kapitan. Tig nin apia endu ka manudtul, na saki i lukes nengka. Na nudtul ka ni kapitan, kapitan. Tuganul ka pan i pamagetan a miya mimilusud sa tiyan embabatay. Mendukan. Na tig nin aren a niya kasu. O, na tig i kapitan a manga di maya. Na ali, ipailay nengka ku ba saki, gangalimulan u ba niya. Na pinailay na ali menem lu kani kapitan, na endaw menem i kinailay na kapitan lun na nawa na tanur. Na iya den a desisyon na kapitan na, kagina di kanu pamagayun, na saguna tig nin na lenek ka, ka saki bangaluma sa babay. Iya nanggula na kinadesera. Ngin a babay ba antu, niya ba i dunya ba niya. Niya ba i dunya ba niya a abay ka gasela siya kanu pamusungan tanu, na di mapangilay, di kaawa na katagan i kaka, na kaawa na katagan i ali, na kaawa na katagan i ama, na kaawa na katagan i milusud sa tiyan. Iya importante na makua nengka bu i dunya ba niya, na langun taman na dakudakel nengka, iya importante na makua nengka i dunya niya. Sabap sa niya, na pangenin tanu kanu Allah a di tanu mauma i niya ba. Endukan? Sabap sa kapaguyag-uyag tanu a niya na iya tanu a niya panuntulan. Na panun a niya i kagabagel a palitiaya tau. Palitiaya bu man sa maya i pagarinsen tanu a niya. Sa panun a niya i kapalitiaya tau. Niya ba i kulang siya na palitiaya niya. Na upama menem ka bagilen. Palitiaya ba niya, na iya usulun na i-arrange muna. I-arrange muna i pamageletan tanu a niya. Di pan niya dulanan i kapagagama ka iya pan dulanan a pamageletan a niya. Endukan? Na siya ba sabapan i kakua tau sa palitiaya na amay ka gakapia i pamageletan tau. Ngin a bitiya siya? Niya ba iya Qur'an ba niya a upama ka bagilen, na niya ba i guide tau, niya ba i katalug tau, na langun-langun a pebasen tanu na siya ba bagilen sa Qur'an a niya. Taman sa babay, taman sa mama, langun taman, na niya ba bagilen i papangaya tau sa Qur'an a niya. Upama ka iya mambitiya i babay, na paganay a desisyon na Qur'an sa pantag sa babay, na tig nin, "Fala tadribna arjulahunna fama dhahara minha." Umayka bamalakaw kanu, tig u Allah, na da kanu pedsangkad sa manga ambeg a benal ka asal bu a gailay i lisen nu a. Ay di, ana inupak san i sa ulian na uman sumangkad a maambeg a benal na gaan san i lisen nin ba antu. Na gay na manga mama ba niya. Na aren siya matun ka mama maganar magalipa. Nu kailay nin sa lisen na tig nin, wow. O kamulkan ka. Di ka penggamit i wow anan sa lisen ka kamulkan ka. Ka kena san penggamiten nin ale. Uy, ngin pan a bitiya nu Allah? Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhina fi qalbihim marad. Di nu gaid pia-pia ni i sua nu. Ka gakineg a mama anan a talidalu i pamusungan nin na gaketeng. Ka talidalu i pamusungan a mama. Mukit ka na maya, di ka ren bagaw ta, di ka bamagaya sa kun sa parian. Na naman mambay i makatun den sa salakaw. Maka-out ka bun ka mapia gid i kadalu nin. Di niya. Ka babay a nia pendarakaw i babay na bananggit inan sa kawat a marakel a benal. Pengguguyud-guyud sa kawat. Na uman makagemaw i lig nin na aden makagenu na kasarangan menem. Na makagemaw i ngeli nin a maputi na aden makagenu kasarangan menem. Uway, na pendarakaw banaranged embalayat a di nu penggulayn a mamuk. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. San kanu ba pamadatabangay sa mapia enggu gilek kanu Allah. Na amayka malini kanu sa makatabang kaw, na siapu atawa ka tudun nu i manga aurat nu. Kena u ba i makatabang na masla. Na endukan? Babay a upama bu ka bagilen. Na nia ba i babay, nia ba i manga taw a malemu gaid makasurga ka diritsu. Kena inan da manga checkpoint nin. Malemu pakasurga i babay, kena magpagidsan a mama. Ka mama na la yazulu qadama 'abdin, di nanggalkati a para ay ninan sa kabeludep nin sa surga, ya tabia na kakakangan pan. Na paganay a kumakang lun na si kaluma nin. Na nakakangan menem u wata nin a babay. Na nakakangan menem u suled nin. O, suled nin a babay. O, di babay a makasurga. Na babay a da pangakang lun inan. Ugaid na ya bu san panduan na piampiani ka. Piampiani ka i tarbia nengka sa pamilia. Piampiani ka i kagkaluma nengka. Ya order a kitab sa kagkaluma na babay, na u makauma i mama pamantiali, ka sia den ba i sa bengawan, na belen san bai, na tig nin ina nin endaw ka den, na upama ka pamayupas ka san bai, uway, na napitasi ka i payupas, na edsangguli ka sa mapia ka tig nengka ama nin nia aku bun. Maitu ba i order a kitab. Na enduken, ngin a galebek a mulu a? Na makauma i mama sia ka ina nin endaw ka, na nambun pamayupas a tig nin gabuta ka. Gay nengka bun i nia aku bun nia, pangilen aku nengka. Di magaga i nia mulu. Di magaga i nia mulu. Kena man i mulu. Ya galebekan a Islam a babay. Na endaw i kauma ni kaluma nin ka faqara'al bab. Tutuken nin i pintuan. Uy, assalamu alaikum ahlal bait. Na pedsingin i kaluma nin. Na umaynin i si kaluma nin a mama nin, na tig nin intadir shuwayya. Angat ka sa mangagan, na pedtaguy lu sa kuartu, na papamubu sa manga perfume, manga berak. Na amayka mamuter batu na bagukan nin i pintuan, na su kasagimbaw nu baw nin a mabaw ni kaluma nin i kamut nin batu, kafa alaiha an yadkhulal jannah, na kasasangan den intu i ludep nin sa surga. Na enduken i sulangan nin? Na tig u Rasulullah, ayyuma imra'atin ista'tarat wa yakhruju min baitiha wa yashummun nasa rihaha faqad harramallahu an yashumma rihal jannah. Entain nganin i babay a lumiu a gakamutan. Na namukit lu sa pamageletan a manga mama. Na mana ikiab nin pan i buk nin na aden shampoo nin. Uway. Na mabaw i kamut nin bantu, na entu ba a babay na harramallahu an yashumma rihal jannah, na haram den salkanin i makabaw nu pangangabawan sa surga. Uway. Ka maya ba i pangay na nia a babay. Tembu bantu inisapal u Allah, fala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, da kanu mandagemaw. Sa ya nu kapendagemaw na mbinaya kanu sani. Ka ya galebekan a Bangsamoro ba nia a babay. Na upama bu ka ilayn na mapia gaid i kapakat nin sa liu, na alimaw na pamilia nin. Alimaw. Lu sa liu mapia gaid ka tig nin bes. Endaw ka nan bes? Bes ba na nia. Aden ulak san bes? Ulak. Mapia gaid. Na makauma lu sa walay na da bes. Bangun patay na sakit a nia, apia solar, apia ninun, magaga gumagat. Da, pupus i kawalo nin. Uway. Ime nengka apia kabing a ninun makaiketa. Baba. Di mapia i nia a Bangsamoro. Ya usus a nia a tulun nin nia, u aden mapia i pangay nin, na iunan nengka i pamilia nengka a mapia i pangay nengka lun, kagina endu ka mabaluy a namujujian, bagingan sia sa kanu usra, pamilia a mapia. Mama mambu, pupus i kapia na kapakatin sia sa liu. Manga mbibitia, manga pia gaid. Maru wata magali ku ba mi Manila, na uman ku na tawagan i ka mangin i betara transaction o. Mapia bu man, i maminsa-minsa karan. O. Na u ya pedtawag i text, ka-textmate nin. Kumusta ka na diyan? Ang buti, ang ganda namin dito. Eh, antay ka na lang na kaunti dahil pagka nag-successful kami, mayroon nakalaan para sa iyo. Matana-tana timawag si kaluma nin, ngin i betara paman, kabamantiali sa ni, ngin i main nengka tumawag-tumawag ku ran. Di mapia nia. Di mapia nia. Na upama ka ilay nin nia. Upama ka ilay nin nia. Na nia ba i di tanu kapegkapas. Na kagina di pan katuganul i pamageltan tau. Di katuganul i pamageltan tau. Ka upama bu ka mapia, na ya andang sia a panduan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sakali tanu makapatindeg sa palitiaya, na amay ka gakapia i pamageltan tau. Uway, amay ka gakapia i pamageltan tau. Na sia tanu ba bawang. Ilain tanu, kagina Qur'an ba nia, na nia ba i pendesisyon sa lekitanu a galebekan. Na su kapendesisyon nin sa lekitanu, na nia ba i sabapan a katidtu tanu. Na sabap sa Qur'an, ya muskila sia di katawan. Di katawan ini, mapia pan sia ba isa city na Cotabato nia ka malu penggemaw i lanu na agama. Uway. Na sia sa tampal sa probinsia, na ya andang san a pedsugur den na pedsikat saguna, na salakaw a galebek. Uway. Na papedsisimbulan den. Aden san babagu pan a nia, na midtabungaw silan matapeda, na ya kinua na concert. Na pedtabungaw sa agama, na pembunegan lu i sa konserta. Da i nia atul da. Di nia makasugat. Uway. Sabap sa nia, na nakumba. Nakumba ka jalin tau. Sa ya tanu jalinan, na napatidtun tanu i galebekan tanu, lumabit tanu sa sia sa manga puasa ba nia. Kagina aden antu na nia ba i masla a kahanda tau. Pibawangan ni Ustaz i nia ba i puasa ba nia. Ngingan a bitiala tanu sia ba na aden nia manga bitiala. A tig nin a manga mulahadat wa tanbihat ala akhta'i saimina wal qaimina fi hadhihi shahril mubarak. Aden ba nia tig nin a manga geno a manga kalimbanan a manga bamupuasa ba nia tig nin enggu bamedsambayang ba nia kanu nia ba a ulan-ulan. Paganay lun a nia a nageno, a nalabit i ustaz ba antu na manga adam ma'rifat ahkami siyam. Dala sabut nin sa kukuman a kapuasa. Di nin katawan i hukuman a kapuasa. Na ya ususan nia na ya hadis Rasulullah, na tig nin a rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Di bu den pila-pila i pebpuasa, da katagan a kapupuasa nin ya tabia na kapegkagutem bun enggu kapegkawaw. Paganay lun tig nin a nageno, na ya madakel sa pamupuasa ba nia na di nilan katawan i hukuman a kapuasa. Ikadua tig nin na nageno sa maya a kalimbanan a pamupuasa ba nia, na aden ba nia tig nin manga taw a ya nilan kataw sa puasa ba nia na kandidilimpang enggu kandadalemet. Kandidilimpang enggu kandadalemet i kapuasa. Ngin i kinagapitan nin na nangilay sa mapia a pusunan sa kasangulan a TV a, na tig nin da kanu lumingasa ka bagilay aku pan sa TV. Na minilay den sa nagabian na bagilay bu, na guna su pag-alas 4, na tig nin di kantu ka da magedam. Da magedam ka da basin. Aden menem manga taw a endaw i kinagapitan nin na makayang-kayang i senang na tig nin abet kay sa tulan a. Ay ka tig nin a ka pang-healthy time. Uway, na midsatul. U di na abet ka i sugalan nengka tongit ta. Na midtongit sa nagabian. Na da intu katagan nin a kapuasa. Ikatelu tig nin na matun nengka a manga taw na manga taw a tabu wa sallu wa samu, fa idha inqada adu ila tarkis salah. Manga taw tig nin a endaw den i kauma na Ramadan ba nia, na tig nin a tawbat pamana ka Ramadan. Nia ba i kamal nin. Endaw den i kauma na Ramadan na tig nin tawbat pana ka Ramadan. Di ka mambu makasengel ka pepaigu, bagu na pepaigu. Makauma tig nin i misis, langun nu bagu san a malung abat ka kadtawbat paman. Uway. Lu den sa masgit na nakailek den sa kuana, sambayangan. Bepuasa. Ugaid a mapasad i puasa na da den mana mintu i. Na di mapia nia. Ikapat tig nin na aden ba nia manga taw a ya nilan kataw sa puasa ba nia na fursatun lin nawmi wal kasal. Inienggay nia a lugar a katug enggu kapauk. Uway. Ya nilan kataw a katug i nia enggu kapauk. Endaw den i kagkapitan nin na mangilay sa lugar nin. Na mangikam lu ba ka tig nin i ikandias ku. Wah. Na da i nia puasa. Ipegkandias. Ped sia a manga taw tig nin na mauma i Ramadan na bagembal silan sa manga dalemetan. Uway. Aden ba nia pedtournament amaika puasa. Na pamagayas pegkan, na makauma lu i sa pembulanan na uman sumiat na lumalis. Uway, uman sumiat na lumalis. Na bagapir silan sa ped nin, na matana-tana na lukay gay tig nin muli ta den ka da. Na semua ku lumalis. Da i nia. Upama ka bagian ka kalimbanan i nia ba. Ikalima tig nin, na yasta'u min dukhuli Ramadan wa yafrah bi khurujih. Aden ba nia tig nin manga taw a endaw i kauma na kaludep, endaw i kaludep a Ramadan na malidu i ginawa nin. Ini apa menem ba i benal kalimudep i Ramadan a nia, di ta den bun makakan san sa liwa ka madakel i pedtulik. Uway. Ped san na wa yafrah bi khurujih. Na malini a benal mapupus i Ramadan. Malini a benal mapupus i Ramadan. Masya Allah. Gasuat i nia ka manga ganden i nia masaulan, na dalen ku sa uman gay. Uway. Na ya ustu sa maya pakanduga tebung, ka saki bu i pedtalu na da pedtalu sa nia kuan. Uway. Ha? Ilay nu a. Ka ya tanu ilay na timpu tanu a nia. Guna makapagumaya i malaikat enggu saitan. Malaikat enggu saitan. Na tig a malaikat a, saitan, saki tig nin i madakel benal i tampil nin. Tig a saitan a di ka makatu saki ka madakel benal i tampil ku. Tig a malaikat a saki i madakel benal i tampil nin. Tig a saitan a sakasubla ku den. Na tig nin kagina di ta bagayun. Na ya mapia sia, kakapen a isa i tampil nin na unutan a ped nin. Na tig nin sige. Tig muna, tig u malaikat a saki, sia ka. Kinakap nin i tampil nin na lu sia mibawang sa masgit ka jamaat. Na endaw i kinauma nilan lun na tig nin langun-langun a nia ba na tampil ku tanan. Tig u malaikat. Ka di tig nin limudep sia ba sa masgit a umayka kena pedsimba lu kanu Allah. Na tampil ku i nia langun. Tig a saitan a, uway, mapakay ugaid a ika a malu ta pan a ilay na. Tig nin enduken ka pangilay nengka pan? Tig nin aden mambu anan i nakasimbuli. Tig nin endaw san? Tig nin ika i langun a nakaludep anan i. Na da sap san i sa paganay a sap. Ya order u Allah, na innallaha wa malaikatahu yusalluna alas saffil ula. Saben-sabenal su Allah, enggu su manga malaikat na pedsalawatan nin i sap ba anan a paganay. Na sekanin tig nin endu i kinauma nin, na iya nin pinangilay na lending, na lu ba simandig lumayas. Na langun a simandig ba nan tig nin na laki ba nan tana tampil. Baba. Na tig nin daw pasan. Na tig nin duliki ka bai. Ka aren ba nan a magagayang na sinukeg nin i ulu nin. Na mangkana makadulasa. Uway, makadulasa. Laki bun ba nan tig nin. Na tig nin kena ka madakel bun i tampil nengka masensi. Tig nin uway. Aren pan ba antu tig nin u sa ulian na pembitiala silan dua. Na laki bun ba nan. Na tig nin apan ba. Na tig a saitan na sia ka unut. Ka iya ta kakapen na laki a tampil. Na tig nin enta. Na limu silan sa diskuan. Na langun na pegkugay-kugay tanan. Na tig nin tampil ku den a lamba langun-langun na pegkugay-kugaya. Na pangilay ka den san sa leka. Tig nin da laki sa leka den tanan. Ka pegkugay-kugay den langun. Uway, pasuli aku tig nin. Tig u saitan endukan? Tig nin pasuli aku. Ka lu ta babuang sa tampil ku a. Na sia ba silan mimbuang sa muhadara. Uway, sia ba. Na tig nin langun a namba tig nin na laki ba nan tanan e. Ka iya nilan bu ba nan inangayan samba, na bakikineg silan sa panduan nu Allah, bakikineg silan sa kanu ilmu nu Allah. Tig nin benal, benal. Ugaid tig nin aren ba nan i tig nin kasipatan ku i. Tig nin daw. Tig nin nia pegkapeta sa cellphone. Na ped-text belayat. Aren kaluma nengka tig nin da bun a kaluma ku tang lu Ramadan. Uway. Pila i idad nengka tig nin 15. Kena ka 51 mesan. Tang Ramadan. Na muna namba tig nin nia ba megkapet ba nan sa cellphone i. Aren pan ba antu tig nin pegkapet sa cellphone i, iya nin bagilay na miskinan. Menggi miskinan, meda a boleng kasi. Kamulkan ka. Uy, di ka pakainan. Pegkapetan nengka i cellphone a iya nengka bagilay na da boleng kasi. Di ka pakainan, abu bungka-bungka tanu pamay manga cellphone wa. Na makamistoy. Di ka pakainan. Ha? Aren pan ba nan tig nin na gubay a pembitiala, aren belayat. Na pedsalengan nengka nia pembitiala. Na iya usulun na nia ba a manga timpu. Wallahi summa wallah. Na malu mingat tanu ka makauma i nia sa pakaidsa salkitanu sa adapan kanu Allah. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha. Ngin a da den bun nakauma salkanu a nabatia nilan salkanu i ayatan nu Allah, enggu nakapanginggil kilan salkanu i gay a maya ba? Qalu bala, aden bun, nan bun si Abdul Razak. Nia pan si Jainuddin a manga tanu ka bun i manga ngali nin. Uy. Walakin haqqat kalimatul adhabi alal kafirin. Ugaid na pila ginawa, saguna antu na matalima nami den i kasiksa nami. Maya ba i manggula. Uway, na iya tanu abungan sa nia. Na apia barasimba tanu bun amaika di pakasugat. Endukan? Na aden ba nia manga sambayang a manga taw a ipinailay nu Allah i upama nin, iya nin ba nia ipinailay, na tig nin a innamal munafiquna yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wa idha qamu ila salati qamu kusala, yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Aden ba nia tig nin manga taw a bamedsambayang, aden ba a manga taw tig nin a bamedsambayang, uway na paidu gaid i tarem nilan kanu Allah. Na amaika itindeg nilan su sambayang, na iya kapedtindeg nilan lun na gangapauk silan. Gangapauk. Uway. Na di mapia i nia. Na sabap sa nia, na ilain tanu u endaw tanu a nakuyug. Ilain tanu u endaw tanu a nakuyug. Na iya den mauli-uli sia, na aden tudtulan sa kani, aden tudtulan, nia ba a taw na migkagi. Ulian na kinagkagi nin, na guna makauma lu sa Makkah, na inilay nin i kulta nin, na iya bu nasama a kulta nin na 1,000. Na initung nin menem i sukay nin muli na 1,000 i sukay. Na tig nin kakulangan ku sa maya i kulta ku a nia, di aku den makauli. Na iya nin napagitung a tig nin mangilay aku sa katabunan ku. Mangilay aku sa katabunan ku sa kulta ku a nia, ka u mapasad i kagkagi, na kuan ku bu kagina nia ba tig nin i pedsukay ku. Na da natu nin, da napamikil nin a tabunan nin sa kulta nin ba antu iya tabia na lemu sa haram. Limudep lu sa Makkah lu sa haram. Na ya nin nauma aden nailay nin a mana imam, na tinalusan nin. Tig nin, "Assalamu alaikum." Tig nin, "Alaikumussalam. Ngin i nia ba, ngin i problema nengka?" Tig nin, "Bangilay aku sa katabunan ku sa kulta ku a nia. Ka 1000 bu a saben-sabenal i kulta ku ba nia, a nia ba i pedsukayn ku paguli, na u kakulangan ku i nia ba na di aku den makauli." Na tig antu a imam a amaika ipedtabun nengka, na lu nengka itabun sa imam antu a gaunutan nami. Ka entu ba i mapia i pangeni nin, entu ba i migkataw sa kami sa mapia, entu ba i imam ami a mapia, na lu nengka ba itabun. Na tig nin, unuti aku. Na mintagunuta silan, na nauma nilan i imam antu. "Assalamu alaikum, Imam." Tig nin, "Alaikum salam." Tig nin, "Aden ba i ipedtabun ku a kulta ku a 1000, uway ka u makapasad kagi, na nakuan ku bu," tig nin, "ka entu den ba," tig nin, "i kabaguli ku mambu." Na tig u imam, "Alhamdulillah." Na mingganatay silan. Ulian a kinangganatay nilan, na limu sa Arafah, limu sa Muzdalifah, lu sa Mina, na migkagi sa kanu langun u ukit, guna makapasad migkagi, na limudep menem sa Makkah. Kalu ulian u khutbatul wida. Uway. Na ulian nin, na edsumbak nin su mama. Tig nin, "Endaw ka bun?" Tig nin, "Pangilen ku su tinabunan ku sa kulta. Ka pegkuan ku den ba nia," tig nin, "kabaguli a." Na nakaulian su entu ba a ipembitiala nin a, tig nin, "Kabagulia nengka?" Tig nin, "Su tinabunan nengka sa kulta ka gay pan na minatay." Na tig nin, "Entu paman a ba i mambu ka minatay?" Tig nin, "Uway." Na tig nin, "Su kulta ku?" Tig nin, "Di ku katawan mambu ka seka lu mimbitiala." Ana, na tig nin, "Entu paman a ba i mambu. Endu ku antu panuntul mendia. Mendi masuti entu a ipagendia nu. Ka di aku makauli. Entu ba antu i initabun ku lu ba ka ibaguli ku entu ba." Tig nin, "Pira ginawa minatay? Aden nabasaraya nu?" Tig nin, "Da." "Da nabasaraya nu sa u panuntulen nengka na sia nin ibetad i tuntul ka bu san ba?" Tig nin, "Da." "Da nadtalu nin a u panuntulen nengka na lu ka bun kanikuan ka lu ka ba kua?" Tig nin, "Da bun." Na tig nin, "Da den ba antu." Tig nin, "Di mapakay entu." Uway. Na maya panun antu? Tig nin, "Pagatul kanu a itung u panun i mapia a enggulan." Na tig u manga imam a maya i, aden sia suggestion nami. Katawan nengka i Ma'u Zamzam? Namba tig nin a Ma'u Zamzam ba nan, na ya ulu nin na lu sa surga. Na namba tig nin bagigis sa Makkah. Na ulu nin na lu sa surga. Na sabap tig nin sa lu sa surga i ulu nin, na sangka ba tig nin na engguniyat ka sa mapia, na edsambayang ka sa dua ka rakaat a sunnah, na pangeni ka i makambitiala nengka i imam antu a minatay, kagina entu a siguro entu a pakasurga. Na nadtalu ku nu endu ka makua i kulta nengka. Na midsambayang sa dua ka rakaat a sunnah, lu sa kanu sa Ma'u Zamzam ba antu. Na di kinapasad nin na tinawag nin su ngala na imam ba antu, na nakatelu nin matawag na da makasawal. Na tig nin, "Ngintu guna ka da makasawal? Makagaip bun mambu, ngintu ka da makasawal?" Na tig nin, "Panun den su kulta ku?" Amay da entu. Na tig nin, "Di masuti entu mambu sa mada. Ka di aku makauli." Na maya, panun anan, entu atul ku ba. Na maya menem i. Aden lu sa Sham. A nia ba sa Sham ba nia na aden menem ba nan tig nin palidi ig a ya nin ngala na Birhud. Bi'rul Birhud. Na namba tig nin a ig, na ya ulu nin na lu sa naraka. Na namba tig nin pedtugay sa Sham. Na makauma ka lu tig nin, na edsambayang ka sa dua ka rakaat a sunnah, na makapasad ka, na tawag ka i ngala na imam antu ka kapangalu ka lu. Na limu ba. Di kinauma nin lu na nakauma lu sa Bi'rul Birhud, na midsambayang sa dua ka rakaat a sunnah, di kinapasad nin, tinawag nin su ngala nu imam, na kaisa nin bun natawag na nakasumpat. Allahu Akbar. Na tig nin, "Entu paman a ba i benal ka ngin ka nakasawal?" Tig nin, "Kan." Na tig nin, "Lu aku sa Bi'r Zamzam. Kagina seka i pinakamapia a imam, seka i matulanged a imam, mapia i pangeni nin, masla i kinasabut nin, pedsaligan lu sa Makkah. Na tinawag ami seka lu ba na da ka makasawal. Ngin ka di ka nakasawal?" Tig nin, "Malendu a tudtul." Na tig nin, "Di ku panuntulen paman i kulta ku. Ugaid a ya ku di bagidsa, ngin ka di ka nakasawal?" Tig nin, "Na masla a tudtul ba." Tig nin, "Panudtul ka." Tig nin, "Ya nin nanggula i nia," tig nin, "pakat. Na gay ku lu sa Makkah, na saki ba i pinakamapia lu a imam. Saki ba i mategel sa kanilan, saki ba i mapia i pangenggay nin sa kanilan. Ugaid tig nin na gay ku bantu lu, na ya ustu tig nin na nakaumbal kami sa samuk sa milusug ku sa tian a babay, na ulian na kinaumbal ami bantu tig nin sa samuk, na nakadsimenga kami, na da kami den makambitiala, na ulian tig nin na da nami kambitiala, na entu ba i kinapatay ku tig nin, na nia ba i kinanaraka ku ba nia tig nin, na kagina da ku makambitiala i suled ku bantu a babay. Ya tanu a nia kinapanudtul lun. Na apia ngin a bagel a simba nengka, amayka manga milusud engka sa tian si ama nengka, si babu nengka, si bapa nengka, di nengka ipembitiala, na nia den ba a manga timpu na uman i isa sia, na u aden di nin ipembitiala, na mauli sa walay, na imbitiala nin kapakaanggay nia, sabap a nia a kapegkanaraka na taw, na kaawa na katagan pan i kapapuasa nengka ba nan, sabap bu sa pride nengka ba nan a di nengka ibaguta, na nakumba, ka uman i isa sia, na u di nin ipembitiala i wata magali nin, u di nin ipembitiala i babu nin, na imbitiala nin nengka endu mapukas sekanin kanu namba a malegen a ganggula. Katawan ku. I nia ba a manga timpu na iganat sa kandudukes. Uway. Na malegen i nia ka inu ba i nanggula. Aden isa a mama kanu timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nauma na sakaratul maut. Uway. Nauma na sakaratul maut. Na aden antu na mapukas. Uway. I napas nin bantu, na matana-tana na mbalingan. Uway, na manga pira ka minutus menem bantu na matay menem na mbalingan bu lawa. Na nadtuladan lu sa Madinah. Ya Rasulullah, si Alqamah antu a pendalu. Uway, na aden antu na matay na aden na mauyag. Di gagatas i napas nin. Na dua nin, enggu gambitiala den sa ludep a Madinah, na tig u Rasulullah, pangay nu kun si ina ni Alqamah, na iningayan si ina ni Alqamah, na tig u Rasulullah, hay babay, ngin i wata nengka si Alqamah, tig nin uway, na tig nin ngin a nabantagayan nu, ngin a kagalasay sekanin sa kapagkapatay nin, na tig nin ya Rasulullah, namba tig nin si Alqamah ba nan a wata ku, na kanu timpu tig nin a mabagel pan, na aden tig nin timpu a nakajawala kami, nakambitiala, nakanalimbul kami kani kaluma nin, na ya den ustu lun tig nin, na su kinalimbul ami kani kaluma nin, na nasipatan a benal, sa ya nin tinampilan na si kaluma nin kuminsa laki a ina nin tig nin, na mana tig nin pinalian i pamusungan ku, enduken ka ya nin tinampilan si kaluma nin, a saki i mimbata lun, saki i minuyag lun, unga na mata ku, na taw-taw na mata ku, na unga na pamusungan ku, na ngintu ka ya nin tinampilan si kaluma nin. Na tig nin saguna na pedsarakatal maut si Alqamah tig nin na lilay ka, tig nin di ku den a benal lilayan ya Rasulullah. Tig nin lilay ka den ka gapasangan sa kapedsakaratal maut nin, tig nin di ku a benal lilayan. Uway, na tig u Rasulullah, amayka di nengka lilan si wata nengka. Na hay manga mama, limug kanu san sa kayu a magangu, na bidsuli nu ka amayka galaw-kalaw, na kua nu si Alqamah, ka idsu bu san sa apuy anan, ka ya den tumu a ya nin mananam, na apuy sia sa dunya, kumin sa apuy lu sa akhirat, na timimu silan sa kayu, binidsulan nilan, guna pegkalaw-kalaw, na kinua nilan si Alqamah, ka ibagug nilan lu ba sa apuy bantu, na nailay ni ina nin, na namba i sabapan a di malepeng i limu na kandulukes, enduken na nakalalis si ina nin, sa di nu den pagidtug san si Alqamah ka linilan ku den, na tig u Rasulullah, ilay nu si Alqamah ka da den ngiawa nin ka nagetas den su ngiawa nin. Sa ya nin bantu kinagetas na kinalila ni ina nin lun. Uway, sabap sa nia, na kalimu-limu tanu bu, na di tanu apasan. Uway, ka isa ba i nia a pinakamasla a ukit a kapegkasurga na taw, na al-jannatu tahta min aqdami ummahatikum, kasurga nu a manga wata, na san nu matun sa kababan a palu ni ina nu. Uway, ya di nggulan sia lasir i nia, na aden nanggula sia ba sa kami, waqi'i i nia nanggula. Mama a tangu-tangan a benal. Silan bantu sa kabaryo, ya bu galbek nin na bangirin tia den kulta nin ka bagutang. Na aden lu 2,000. Na aden lu 1,000. Na aden pan lu 10 ka abaw. Wa, ka tig nin pasan ku ka inggay ku na nangutang den. Guna su galapat nin su sakabarangay, na da den kautangan nin. Apia endu den sumandu, da ku makabayad. Wa. Na sumandu nga meda, di nu mengginan. Na guna su di den a benal makakua. Na ya nin kinagakal menem na tinawag nin i langun a pagali nin. Bapa, hay babu, manga pagali ku, manga wata ku. Na ya nu sulun tig nin sa maya, na niya den ba i kapebpedtu ku ku salkanu, ka insya Allah, na Kamis tig nin sa maudtu, na bulitas aku. Maya da ka mamunegan. Ay, tig nin benal. Maya bapal ka diri nengka kuan i nu kasampaung. Tig nin di ka, magetaw aku rumbantu salkanu ka mauna aku. Na ya laki tig nin na langun a pagali ku, na upama bu ka aren pan mapangeni ku, na di murang kanu lu ka ilay nu tig nin i laki a kapengganat. Ana mayan, pakailmu mambu i malupan-lupangan niya. Lu na mauma i Kamis, na mibegu sa mapia benal, sa pita-pita na miniga. Na tig nin endaw den i manga pagali, maya on the way den silan. Uway, sia bapa nengka na nan den, makauma den. Na tig nin mapia gaid intu, alhamdulillah tig nin ka ba makauma bun silan. Guna malimud den sa manga alas 10. Aya pasad nin na alas 11 na pengganat. Na tig nin endaw den, maya niya den. Ana na tig nin na kuan aku. Pia-pia ku den tig nin ka gumanat aku den ba niya. Na aren baguliang. Tig nin da aku baguliang. Ka makaangga sa laki nan. Wah. Na di makuliang na bedulikan. Guna su alas 11 na tig nin magetaw aku den ba niya. Na midtakiran na midtanggub sa malung. Na maka-3 ka minutos i kinapagelep nin. Na nakadtapay ka tig nin, di pun tig nin kasuat sa maya. Na langun mambu nu aren a utangan nin na maya sakaw. Uway, kapapatay, inta ba i kapatay na tangu-tangan na. Na ini niya. Na uman antu kuan a danggub antu ka magelep sa mauget a benal. Na kamata pan a gimanat den, na matana-tana na makambengkas ka tig nin, di magagay niya. Na mamagerungay na utangan nin ka maya nan den ba i kabu ala na tayo. Wah. Na tig nin na gumanat aku den ka pakaanggay niya. Na gumanat menem ba antu na manga 3 ka minutos a makambukakas menem a aren manga lubay i pamusungan nin sa nautangan nin. Tig nin saki a bantang a makalidu sa ganggula i ginawa na mama nin na nika ipapatay, kagina gataki manga utang nin. Kaya ginawa. Tig nin laki a, idung ku den salkanin ka irira ku den. Ina ngin, tig nin, su nakua nengka saki su kabu, 10 na rila seka. Na matana-tana ba antu na tig nin gumanat aku den. Gumanat menem. Na di bu menem makaganat na mubay man tig nin su nakua nengka saki 10,000 a rila den. Na gumanat menem. Na di bun taman man sa bagalaw na guna makadung i langun na nautangan nin. Na pengganat maya da kami tini ka tig nin, di nggulan i kapatay niya ka maleged a pepasen niya. Uway, ya nakabugan na kalilay langun na nautangan nin. Siya bu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.